Bo September tal pai ye buskang phainai October tal ni 16, 17 bo salnoima wo Kaskau mai khlummo tre hodaigri panda taklai ni bo bosi ni ongnai tuithenai khe Bru Mthoh hing ye brao banner wo mention khe ye tong ou. Abo program ong yagnaima zaga mtui yo ong khe abo khebu Joymoni Para High School playground aboro wo ong nai. Abo panda wo gbangma houhgra pho no phai ye mai yag sing phai nai. Habagra bung pho no aro wo phai ye mai yag sing phai nai special guest khe ye. Akhe se bung mangtha ya EM Madam Dolly bung pho no phai ye mai yag sing phai nai. Akhe bung mangthaoh ya MLA Sir Philip Kumar Reang bung pho no phai ye mai yag sing phai nai hing ye aboro ni houhgra tuithe ye tongnai brao sakhlai ou. Nrao khna ye nailai di, akhe se abo program wo bsamchu tongnai, rchamchu tongnai tongmo ong sing khe screen wo keha number ri ye tong ou, aboro nrao krunglai ye brao bai khe ye salai mai ou. Tini yo Khupo 24 no kha kaham yaphai ou. Chung buskang Aswin maso 30 tarik Lokhi Puja ni hor wo hoha chini aro wo hojagri ya, abo le hodaigri. Purbe yo chini Rai Kaskau mai khlummo hing ye, abo no chung taoh wo Joymoni Para wo high school wo aro wo sormeon khe nai, Kaskau mai khlum nai. Aro mo we chung joto bo nai tongnai rao no ma kaba wo khakchangmo bai khe ye, chini purbe yo maiba hamanai, khuba hamanai hing se chung bo Lokhi no Bru uanang bo panda wo Kaskau raja mai khlum ou, abo khlumma taklai yo ajang south bai ma no no, jang chini uttor khaoh pho, waiha pho siphrungnai pho kroi ba hing ye tuibi phai mi, abo mat khe Joymoni Para school, high school mat wo nung nai. Aro mi ang je boro naisung tongnai rao no ang khaphang khakchangmo bai khe yaphaih ou. Joto boro nangkhruh ye bo panda no kaham khe pairi hingman bo panda wo ang joto no kabo ou. Aro ong khe mthoh pho bari bang thanng ha bichar khe naima pho. Abo ye boro narai kaham phainai, jang ADC ni phongthou, state ni phongthou phaipai nai. Khe narai houhgra houhgra betha kaham phainai abo no hor wo. 17, 16, 29 tarik ni hor wo khe, 30 tarik ni hor wo khe abo no program ong nai khe 30 tarik Aswin mas aichukra wo khebu mai khlum nai. Aboro ya khe Lokhi Puja hahphai ya tong mi. Acha, bo le mphuh wo ongphi nai, mtui zaga wo? Joymoni Para High School wo. Joymoni Para High School wo ne? Hing khe aro wo narai houhgra le spo spo phai nai, state ni, aro khe ADC ni wo ong ya? ADC ni khe chini mannang Pradyut Maharaj brao ma sangnai phai nai. Ang khe rajyo sorkar pho minister noi tham phai ma hing ye, Rai Kaskau song chung no sasa hoih. Khe kautma le bo no, abo jepho bo panda no bajama mthoh phongthou, houhgrama mthoh phongthou lasinglai ye, kaham khe ye chini uttor wo tuibi ma phaimo ba chung pho. Sihlai mdi khe tui ma phaimo song ha jang bai se program bo no. Khe jang chini khaoh le waiha pho mai khlumma rao pho khlumnai kroi kho ba hing ye, saing tui mung bo ye, no joto no ma kabo ou, aro panda mai si ye, khakchangma khongbar yaphai nai hing ye, ang ma kabo phi ou, aini kautma last no joto no khlumnai. Acha, bo le sabsuhma ni program? Hoha 30 tarik ni hoha nai aichugra khe mai khlumnai, khe tre di mai khlumpai ye ai thanng khe, abo puja ni por se pho khe mai mui songlai no chálaipai khe pai ha, asuh sa. Zaga khe Balanol. Bo khe Joymoni. Joymoni. Bo khe mtui district? Abo ma tang se Joymoni khe Unakoti district. Hing khe mne mouja khebu Ujan Basmara klái na khe. District khe Unakoti klái thanng. Balanol song. Mtui, Joymoni mtui zaga ong nai? Abo high school ong nai. High school field wo? Field ong nai.